Honboka Sarthe Teron arong Lokhi Karcho lapen Langthok ase karklipon. Pini Thangthang niphai 21 ningkan 2023 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong Lokhi Karcho lapen Langthok ase karklipon. Labangso Lokhi Karcho lapen Langthok ase karklipon along kurusar amen lake Welson Teron, Borwa Roben Hanse, kurusar along kacherapdun Khola Terang, Hanboka Sarthe Teron arong asar Mohen Singh Teron, alanglitum pensi labangso arkli asai dengpon. Penke vomut vokan ta mesen pusi kurusar pen than pachinipon. Labangso Langthok arkli asai dengpondet aphi Lokhi mate sok puthot Lokhi amaro anpon pen ahemtun tin atum aphan sok chili ronpon rinti. Lasonsi heloving heloving penta labangso amaro along vang puta Mondir Committee President Chandro Hanse pen thanpon. Lapenke labangso Langthok ase karklipon ningkan phli anlo arklipon puta President Chandro Hanse pen thanpon. Pen angthek sitame chelongponbom lake tangka maha soksang anta joike joivan pen longpon pusi rat atum pen thanpon rinti. Penke bangso Lokhi Mondir along kardom kardipon lake Hemphi Sangpi Tado Teronpi, Hemphu Roben Hanse lapenke Mondir Committee lake President Chandro Hanse, Secretary Romesh Killing, Advisor Robinson Killing, Financial Secretary Dhoni Teron, alanglitum pensi labangso amondir along chari chalomdunbom lasi pini ajaimek ke mesen me-et pensi pachunpon longlo pusi committee ahin pen than pachinipon. Nilip pen Dorsing Tokbi, Inglongkiri abirta. Pherangke lapen labangso abirta kelang arat aphan aphrangsi neli kardom pajirlo, kardom. Lasi pini labangso ladak Duarbagori angkangpi mate Deithor PS angkang along kedo Sarthe Teron Hanboka labangso arong along ipi Lokhimi amaro along pini arni keme hokponsi Langthok ase arkliponlo. Labangso Langthok ase karkli lake dak rong isi rup isi lapen jongjung aphan kali, Karbi do-an Karbak do-an aphan Lokhi Lome lapen minu mekan kehangji Rangtik plengbong, Mitik plengbong lapen Puru plengbong, Thandar plengbong, Ingkro plengbong, Ingtong plengbong aphansi Karbi Karbak arat aphansi labangso akikur kehang mate pini minu mekan kehang. Labangso ase si arkliponlo, Langthok ase si arkliponlo. Tangte labangso Langthok arkli ke pining chot man, ma ningkan ningkan lapuson arkli ke? Oh, labangso Langthok ase karkli abang pining anchot lapu kali, aningkanvang ta arkliponbom. Labangso karkli along ante nanglitum kopine angthek chetheklong ma, man asavar do muchot, tangho tangka maha soksang, tame aminu do pu lapuson chetheklong do ma tangte? Oh, neli labangso Langthok ase karkli thekdunlong an lapenke labangso ase karkli pen minu mekan abang ke neli hem arbung pen neli chimunthi ponsi labangso angthek abang neli chichiniponlo, minu mekan sitame, oh, do labang Puru Thandar sitame, oh. Tangte labangso Lokhi Karcho mate Langthok ase karkli along heloving heloving pen ta nangchetongdun do ma? Oh, labang ke kelanglo, lasi rong isi rup isi aphan kalidetlo apot. Kadokave heloving pen ta do, langpi langmang pen. Oh, nangchetongdun atum do labangso Langthok ase karkli along. Oh, labangso along komatne nangcherapdun do ma lapuson? Oh, nelitum lapuson un-an la rong rup along pen chirung chirek, la rong isi ahemtun pen isi chepathik masi nelitum chirung chirekponlo, labangso ateng masi nelitum labangso Langthok ase arkliponlo, sitame nelitum kethe keding aphan ke labangso abang nelitum kerap hangpon gila. Nangli men chethan ikji. Oh, neli men Chandro Hanse. Neli dak Hanboka Sarthe Teron arong ameka. To, chorolo.